le résultat est magique. C'est une Martine 1004 entendue par Pierre Mouly. Et le son est terrible. C'est l'équivalent d'une affaire actuelle. Et pour en voir déjà de vrai, il n'y a pas la place pour grand chose dedans. Et à ma grande surprise, c'est un 4 cylindres. Mais là, je trouve que ça sonne beaucoup mieux. Il y a vraiment de tout dans les 4 cylindres. En tout cas, un 4 entrechèque à tous les autres d'époque. Il y a de quoi s'asseoir avancé, tourner. Et puis c'est tout. Pour moi, ça sera un gros 16 sur 20.